Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai nâlangbe ’ndi keu hezie himreu ze kat tingkum 2024, sum mai tingchua, kedeirei ’nsa, paulia gai ra de lei. Pakistan kedeime ne, Pakistan kedei gene hênamkia sipaime pat ze Indiame je dei kakleube ge Pakistanme ne pie ze ngandau ta ze bambeibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Pakistan kedeime je ’nting ra hangge warning pei de lei. Zai tingtie ge Indiame nai Pakistan sipaime kakge Kargil War tew gum ze tewdai rabe zat ge lamui de lei chuna Jammu and Kashmir, Kupwara District ge Pakistan kedei gene SSG sipaime bau mina 600 riagum ze gut de lei ze kacheu de lei. Zai chime bau zene hênamkia sipaime ramme je du ngau lu ze chuna Indian Army sipaime ramme je du ’nggi ta ze lamui lei. Chipau ziegene chuna Indian Army sipaime ramme ’nting gesang ze la lei. Zai Jammu and Kashmir Kargil War Indiame nai Pakistan sipaime kakge herei kedibe tewbe ze tingkum 1999 kepeikeu hezie kechum mai ge chu de lei. Zai chipau ting ge Indiame nai Pakistanme gu kedei heram ’nrai ge peting ketieme ne kakleube lam gene Pakistan kedei gene Pakistan sipaime mina 5000 riagum ze gut ze chi heram ’nrai ge kedei ’ndeu lam gene kakleube bam ramme ge ze guâ gut ti de lei. Zai chige Indian Army sipaime ramme ne kum tuâ ra hangge penui je tingkangbe gene Pakistan sipaime benai Indian Army sipaime kakge herei kedibe Kargil War tewchu de lei. Zai chigene Pakistan sipaime ramme ze du mina gekieme chai zaine Indian Army sipaime ramme ze du mina gekieme chai de lei. Zai Pakistanme nai Indiame kakge tingkum 1999 kum ge Kargil War tewbe ting ge Israelme runne Indiame je kangna de lei ze kacheu de lei. Chipau ting ge Israelme ne Indiame hangge bomb kape mortars benai gimi chî ramme pei lei ze kacheu de lei. Zai chipau ting ge Indiaram ge railangbe BJP led NDA ne government pung de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ze Atal Bihari Vajpayee ne pungbe ting zaine National Security gu advisor ze Brajesh Mishra ne pungbe ting lei. Zai Indiame nai Pakistan sipaime kakge Kargil War herei kedibe tewbe ting ge Indian Army sipai mina gekieme penui pum keringbe peipat hing mak ze peipat ze chai di de lei. Zai chipau ting ge Captain pungbe peu Vikram Batra PVC du chai di de lei. Zai Indiame Kargil War tewbe gene keduibe ngaube ze tingkum 1999 ’ndi keu hezie 26 mai ge herei keduibe ngau lu ze herei ze sau gai di de lei. Chipau ziegene Indiame ne tingkum sangne ’ndi keu hezie 26 mai ge Kargil War tewbe gene Indian Army sipaime chagume penui pum keringbe peipat hing mak ze peipat kai nime peireige hengeu pei ze Kargil Vijay Diwas observe tew de lei Indiaram lui. Zai Indiame Kargil War herei tewbe gene keduibe ngau lube ze henai kum gene tingkum 25 tat de lei. Zaine Manipur Ocean Lands Khuman Lampak Imphal ge tat tibe ’ndi keu hezie 26 mai tingmuî anui Naga ’mpuimi hename zaine pekangme mina hang serukme je gimi pame ’ngkime gu hênamkia sipai UNLF pambeime bau ne tewkeleu ze beu ze lakbeibe lam ge Imphal Valley ge MIP, NSCN zai GPRNme ne penui rata penui lungai lak sam ze chichang de lei. Zai penui ne aige raw gai ze civilianme je mâ perong gabe gene tewkakleube anui gu society ga lunchi lak lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge herei ’ngkime nai Kukime kakge tewchu gap dadege anui Nagame je du ’ngkime ne zai Kukime ne tewkakleube ze kebibi de lei. Chipau ziegene anui Nagame leine Assam, Manipur zai Nagaland ki mak ze suikat lungkat tew ra lau de lei. Zaine North East State Assam gu Governor kahechibepeu Gulab Chand Kataria kelei ge Lakshman Prasad Acharya je ’nzenai ’ndi keu hezie himreu dam mai tingna ge Srimanta Sankaradeva Kalakshetra Guwahati gene pebâm ge tei ’ntau gai ze tew ’ntip kaibe tâtew ze kahengi de lei ze kacheu de lei. Pebâm ge tei ’ntau gai ze tew ’ntip kaibe tâ Guwahati High Court heturambe ki ge samrambepeu Chief Justice Vijay Bishnoi ne tew de lei. Kaheruabe bam event ge Assam gu Chief Minister du wang gai, Cabinet Ministersme ramme zaine dignitariesme ramme du wang gai lei ze kacheu de lei. Lakshman Prasad Acharya ze petingkum 59 de lei. Gulab Chand Kataria kelei ge Assam gu Governor tabam tei rabe runne mak ze Manipur gu additional charge du pa ne tei gu lei ze kacheu de lei. Zai Lakshman Prasad Acharya ne pesuangka ge Sikkim gu Governor tabam pung ze bam lei. Zaine pesuangka ge Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS benai Bharatiya Janata Party, BJP ge du ngua bam, zai Uttar Pradesh Legislative Council gu member kau lei. Zaine Gulab Chand Kataria Assam gu Governor tat rabepeu ze Punjab gu Governor hangge kelang gai chirunne mak ze Union Territory Chandigarh gu Administrator du pa ne tei gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur, Tamenglong District, Assam benai Nagaland gu heramrai North West ge nzenai dam mai tingchu sun ge tingrui nchi sang ze rui ze hemei meibe gene tribal kau mpuinung zaine pe na ngie ne tingkum kena kau ze mei chen ni lei ze kacheu de lei. Pe napeu ze Manipur Police Department ge constable kau lei ze acheu zaine pe na rehangpeu du hezam tew sang ze kahezam lei ze policeme ne sa lei. Zai chige hemei meikeube gene chai dibe pui ze pe kibaume ze Tabanglong Kulo Tamenglong District gene kau lei ze kacheu de lei. Kagene Ditanglong Ward number 3 Tamenglong District Headquarters ge bam di lei ze kacheu de lei ran tei ze. Zaine pe zi ze Donzangling Kamei pe tingkum 29 runne kau rei lei, zaine pe na ze du tingkum kena runne kau rei lei. Hemei meikeube hi ze nzenai dam mai tingchu sun chat 12 minute 50 hi ge lei ze kacheu de lei. Zaine Kerala Wayanad District ge du nzenai dam mai tingchu sun ge hemei meikeube gene mina gekieme chai di lei ze acheu, zaine haike ze hang 16me kahezam de lei ze kacheu de lei. Chuna Wayanad District gu hospital reheuki gene kahezam ramme ze teleu ze la lei ze kacheu de lei. Nzenai dam mai tingmuî riâ kechangbe ge chige hemei meibe gene kechaipum ngaudaube ze haike ze hang 18me guâ ngaudau chang de lei ze bam leuse du aisuna kie ze chaipat ra hangge numai lei ze kacheu lei. Zai chi hemei meibe bam ge ze nripat ra hangge rescue teams mina gekieme wang gai, zai Indian Air Forceme ne du penui gu neilimbe tei lu ze nripatbe tâtew, zai limrobe drone camera ramme ne du peube tâtew de lei ze kacheu de lei. Kerala gu Chief Minister ne hezie kena ne penui lung ngailak ze ngua desui gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Tamil Nadu gu Chief Minister MK Stalin ne du chi hemei meibe ge kangngabe kecharangkâng crore 5 pei ra hangge kamkeu gai de lei. Zaine Jharkhand State Seraikela Kharsawan District ge du nzenai dam mai tingchu sun ge gari tiebe Mumbai Howrah Mail pe pi gu pampui lui pai ndi ze coach 18 ngkua ze accident tewbe gene mina hangna chai di zaine mina gekie hai peireime kahezam lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu government ne Indiaram ge gari tiebe mpuiki ramme ge periedibe ramme ge helei gai ra siadibe ramme teleu mi wang ra hang, gari tiebe kahechibe ramme kai ra hangge ze kecharangkâng lak lak crore crore pei la lei acheu leuse du tâ ze tewtat ze la rei lei. Zai Indiaram ge tingkum medai lungge gari tiebe accident tewbe ramme tingkum 2020 gene 21 lungge 22 accident tew, 21 gene 22 lungge 35 accident tew, 22 gene 23 lungge 48 accident tew, zai 23 gene 24 lungge 13 accident tew chang lei ze kacheu de lei. Aigene namai ndi keu nalangbe zie 31 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.